No nii, tervist! Täna on mul siin üks bensiinimootoriga Audi ketivahetus käsil. Tegu on siis 3,2 liitrise VR6 mootoriga. Et nagu ikka on kett siin taga otsas, käigukast tuleb ära võtta. Ja sisselaskkollektor tuleb ära võtta, kahvikambri tuleb ära võtta. Et kuulame kõigepealt, mis häält ta teeb siis ja siis hakkan lahti võtma. No nii, siis selles kolle on maas, klapikambri gaas on maas. Nii et juba on näha, et siin logiseb kogu mehhanism. Nüüd on vaja siis käigukast veel ära võtta. Siis pääseb ligi sinna. Aga eks lammutan edasi siis. No nii, olen siis käigukasti kätte saanud. Siit on üks flants ära keeratud. Termostaadi flants. Ja siis on vaja see ketikaan kätte saada. Ja ülemine. See. Ja siis saab ketti hakata vahetama. No nii. Siia nuka otsa käib siis plaat. Siit saab kinni hoida 32 võtmega. Ja need vaanased tuleb lahti keerata, mõlemad. Et neid omavahel segamini ja et need on erinevad. Sisselaskel ja väljalaskel. Ja siis tuleb ronin redeli otsast alla ja tuleb altpoolt teha. Küljest ära vaanased. Need lähevad ka ühes asendis tagasi. Siin on tehase poolt märk peal. Saan selle ülemise keti kätte. Keeran selle talavollid lahti. Seda ei pea siis keerama, see tuleb üle. Keeran selle ketiratta lahti. Need ketirattad vahetan ka välja.
pinguti keeran ära. Ja selle talla sain ka siis kätte, nii et ma ei keeranud neid polte ära. Nüüd on vaja need pinnad puhtaks teha vanast silikonist ja siis saab uutega kokku tagasi panna. Kokkupanek on selline siis, et siin on üks murtud hammas läheb selle väntvõli pakuga tasa omavahel. Ja siin lähevad need nooled kokku omavahel. Et ma panen selle alumise keti peale, siis vaatame, kuidas ülemine käib. Nii, mul oli ennem siin selle vahevõlliga väike jama, et siin on tehase poolt see plaat on panemata, et see võll tuleb lihtsalt välja, et teistel on see plaat olemas, sellel 3-2-sel ei ole. Ja nukad paika panna, siis keti peal on 3 lüli, keskmine läheb selle sälguga paika ja üleval vaatame kohe. Nii, siin on nool, et see sälg läheb noolega ja siin on viltune nool, et see ketilüli läheb selle noolega ja siis ära pingutada ja valmis, saab ketikaanek külge panna. Ketivahetus tehtud, keti ajal kadunud. Et sellega on siis kõik seekord. Et siin on üks asi panna ja see tihendab panna veel. Ja soojaks ajada. Aga ma rohkem ei hakkagi näitama siin. Et põhimõtteliselt on valmis.